Vaj Viaj. Tuaj mus ua si hnub no na, tab tom nce roob nce hav, nce thiab pog thiab txiv Tswb ntxawm Tswb thiab niam thiab txiv thiab Maiv peb. Lub roob no mas roob Phaj Nam Xais, sib nce siab tas tas. Roob no nej pom no, tso siab tiag tiag. Qhov no mas nce qhov no saud mas muaj nce tas tas. Meskas los yeej nqis nyuaj kawg thiab. Meskas los nyuaj, Nplog los nyuaj. Txoj kev no pob zeb pob tsuas xwb as, tej no na ntaus li na. Npaum nkaus li nej cov kev mus teb xab maim puag thaum ub pog thiab yawg. Txog kiag, txog kiag view mas zoo nkauj tas tas. Roob hav zoo nkauj tiag tiag. Qhov no los mus puag sab tim no, puag nrad. Peb tab tom los ntawm thab Phu Kham na, thab Phu Kham tab tom los noj su. Neeg coob tiag tiag ntawm thab Phu Kham no. Neeg coob tiag tiag. Noj mov ua si, Meskas na dej pawg lug tej no. Ntses mas ntau tsis ntau no, ntses no lawv ua rau Meskas thiab ne tej no. Npaum li peb cov peb muag 10 phav 10 phav. Zoo nkauj ua si Vaj Viaj. Li li, thaum no hnub pib poob. Tom no yog kuv yij thiab Tswb Tswb nkawd, nkawd caij ib lub, Maiv caij ib lub. Tim no yog niam thiab ntxawm Tswb nkawd tim no na. Txog chaw, cab nkauj los. Niam lawv los ntawd thiab.